o Bistyll Rhaeadr fewn i Feddgelert, i ddechrau i Hafod y Porth, lle bu Telynores Maldwyn yn byw ar ôl priodi. Ac ymlaen oddi yno i gael gair a chân efo'r hen bartner, Telynores Eryri. Mae llawer iawn yn dwedyd fy mod i'n ddyn bach del. Does neb yn debyg i mi am drwsio am barel. A dwedaf wrthych heno, os ydw i sgriw ar ôl, Fy mod i llawn gyn gystal am drwsio parasol, am drwsio parasol, am drwsio parasol. Fy mod i llawn gyn gystal am drwsio parasol. Mi fyddai yn trafaelio y wlad i gyd am bres, ond gamp i neb ddywedyd nad wyf yn gwneuthur lles. Mae Beddgelert ma'n lle ar y dderchog, mae yma genod dew, a llawer hwyl a gefais tra'n trwsio am barel. Ond cofiaf am un cwsmer wrthodai dalu'r gost. Fe'm galwodd yn bob enw, a hynny o flaen y post. Hi waeddodd tros y fangre, a phlisman ddaeth ers bel. Ond y diwedd fu cael cusan o dan yr hen ambarel. Wel, mae'n braf iawn cael y ddwy ohonoch chi fan hyn, achos mi clywes i chi'n canu efo côr Telyn Eryri pan o'n i'n hogyn bach deg oed. Mae hynny rwan, wel, deugain mlynedd nôl jest. Siŵr o fod. Um, deugain? Ydy, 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 yn y 30au. Ydy, siŵr o fod. Gwrandwch, um, Edith, sut i'r côr ddechrau yn y lle cyntaf? Wel, cael clywed ar i mi bod na delynores yn byw yn Dremadog. A mi ar i mi holi, a mi oedd yn byw nhw, a telynores Maldwyn. A wedyn y peth nesaf o'n i eisiau gael oedd sut i chael i Beddgelert i gael cyngerdd. Do mae neb yn canu penillion ma, ond y fi. A'r tan tair sy'n gyfrifol mod i wedi dechrau efo, efo penillion. A mi, o na i ofn i ffi hi'n ddechrau. A mi ofynnis i ffi hi. A mi oedd o wrth y modd i. Yeah. A wedyn dyma ddechrau côr. Rhyw bethau fel uh, cywydd y gof a beth felly oedden ni'n ysgu i ddechrau. Ond mi ath fel tân gwyllt. A'r cyngerdd cyntaf gaethon ni tu allan i Feddgelert oedd yn Cricieth. Nansi, be di'r co cyntaf sydd gennych chi o ddod yma? O ddod yma? Mhm. Mm Cofio am ddod adre o un neu dau o gloch bore i Hafod y Porth a methu ffeindio'r tŷ yn twthwch a, a canfod fy hun yn y gorlan. Ac o'n i'n gwybod os o'n i'n gorlan, sawl cam bron oedd i'r tŷ. Ond na ffos fach yn dod o gorlan, a o'n i'n dod efo honno at tŷ. A mynd i gwely at y gŵr mewn Wellingtons, methu ddeffro fi i dynnu Wellingtons. Cysgu yn y Wellingtons. Dan bore. Yeah. A cot amdan ar allan i gwely. Dod... Pethau felly yeah. sy'n grynu na i fwy na dim. Dod yn ôl bob amser o nos, felly, te? Wel, dod adre un, a be oedd yn y gegin, canu a ddiw law yn y boced, yn ei boced. Ond James, un o'r gweithwyr, ac yn canu, ac oedd hi'n, oedd hi'n dau gloch bore. Oedd o'n canu ddwy lan i boced o lan dan ac yn dweud na, uh, canu yn y dyfroedd mawr o tonnau. Yr hen bote, yn bod, yn y dyfroedd. James, mi fydd o, beth sy'n mater? I mateb. James, beth sy'n mater, James bach? Dych chi'n wedi cael diwygiad be? Na ddo wir, Mrs Bach, gweithio modd, berwi wyd dwi. Wel, dwi'n canu yn ohono drwadd o'r dechrau i'r diwedd, medda fo, ac yn troi nôl i canol a mae wy'n ddigon. O berwch i ni yna hefyd, meddi fi. A'i ddwy law yn ei boced ac yn siglo flaen dan fel un. Ie. Ie. Oeddan ni mewn rhyw sir yn y gogledd 'ma, a wedi cael gwadd i de at y cadeirydd cyn y cyngerdd. A ar ôl y te 'ma, dyma fo'n gofyn i ni pwy sa'n licio dod i weld ei ardd o. Ie. Mae finna'n llaw i fyny ar finion, swn i'n licio mynd mi ddo efo chdi, medda Nansi, a mi ath y lleill i weld siopa. Ac dyma fo'n mynd â ni i fewn gardd ardderchog yno fo, a tŷ gwydr, a dyma fo'n mynd â ni i fewn i'r tŷ gwydr, ma' yn y tŷ gwydr oedd 'na resi o chrysanthemums fel 'a, oedden nhw'n werth i gweld. Ac oedd 'na un wen yno, ac o'n i 'di meddwl am honno, i mam tasa o'n i gwerthu hi, a dyma fi'n gofyn iddo fo, oedd o'n gwerthu nhw. Wel, ydw, medda fo, fel 'a, dwi'n gwerthu nhw, os bydd rhywun isio nhw, medda fo. Ond mi pryna i hwnna gynnwch chi, medda fi. Dwi'm di brynu hwnna, medda Nansi. O, hold on, medda fi, dwi wedi gofyn am hwnna o dy flaen di rwan. Naci, dwi'm di gael hwnna, meddai fel 'a. Wel, dio'm yn deg, medda fi fel 'a. Y fi sydd wedi siarad gynta'n te, medda fi wrth y dyn fel 'a. Wel, medda fo'n ta fel 'a, mi wn i be na i efo chi. Wel, o peidiwch â dweud rhyw fath â Solomon, medda fi fel 'a, i rhannu hi ddwy. Naci, medda fo fel 'a. Sawl roedd gusan i mi, ceith hi, medda fo fel 'a. Mi cei di hi, medda Nansi wrtha i fel 'a. Amser hapus. O, ie. Oedd, oedd. O'n i ddigon hy ar yn gilydd i gwmpa allan fel dwy chwaer. Heb ddigio. Oeddan. Oeddan.